Leis gu bheil Rudolph a-staigh an seo còmhla rinn, shaoil mi gur e deagh bheachd a bhiodh ann beagan a bharrachd ionnsachadh mu dheidhinn fèidh Lochlannach. Uill, a' chiad rud, 's e coinneach fèidh Lochlannach am biadh as fheàrr leinn, sin agad reindeer moss, tha e cho blasta, feumaidh tu fheuchainn. 'S e fèidh Lochlannach an aon seòrsa fèidh far as urrainn do fèidh boireann agus fireann cabar às. Agus lorgaidh sibh sin ann an tòrr dhiofar àiteachan mar Sìona, Nirribhidh, Canada, ann an Ameireagaidh a Tuath, 's e caribou a th' oirnn, abair ainm spaideil. Agus mu dheireadh, tha seòrsa de shròin dhearg aig fèidh Lochlannach coltach ri Rudolph. Tha tòrr chuislean beaga no veins a' cuairteachadh fud bhlàth timcheall an sròinean, gus am bi an èadhar a tha iad a' gabhail a-steach blàth. 'S mise an aon fhiadh Lochlannach le sròn dhearg!